An moien dir zwee. An ka mer ee vun iech zwee vläicht eng Kéier kuerz erklären, firwat hutt dir dat gemaach an ëm wat geet et? Jo, also de Grond firwat mer dat gemaach hunn ass, well mer lescht Joer op der Deuxième en Travail personnel hu misse schreiwen. Do hu mer eis entscheet deen iwwer Wasserkraaft ze schreiwen. Do hu mer eis geduecht de Projet e bëssen ze visualiséieren andeems mir een Miniatur-Wasserrad bauen, dat och mobil ass, dass mer et kënnen op aner Plaze réckelen. Dat heescht, Dir wollt am Fong dat theoretesch bësse sou visualiséieren a vläicht kënnt Der mir dann eng Kéier kuerz erklären, aus wat ass dann genee gebaut? Wat hutt Der do fir Material benotzt? Majo, fir unzefänken, eist Zil fir dat Waasserrad war, dat Ganzt aus dem recycléierte Material ze bauen. Zum Beispill eist Rad, wat mer benotzt hunn, besteet aus enger Felg vun engem ale Vëlo. Wat nach? Mir hunn nach den Alternator vun engem Schrott, Holz, Fënnt een och recycléiert Styrodor. Wat mer elo kaaft hunn, dat war dat war d'Metall, den Inox zum Beispill, an dann déi déi verschidden Schaufelen, déi bestinn och aus aus Metallplacken. Ok, a wéi kënnt dat Waasserrad da lo an den Asaz? Wou wou benotzt een dat? Ma mir hunn esou entscheet, dass mer d'Waasserrad kënne e bësse benotzen als Travail pratique, dat heescht, dass mer op verschidde Plaze ginn. Wéi een am Video gesäit, hu mer eis fir d'Mamer entscheet. Mee natierlech, well vue dass et mobil ass a schwëmmt, dat heescht onofhängeg vun der Waasserhéicht ass, kënne mer et am Fong op all Baach oder Floss testen, an dee mer wëllen. Dat heescht mir gesinn, wat ass d'Leeschtung vum Rad a wéi bei wéi enger Flossgeschwindegkeet zum Beispill. An och de Radius vum Rad kënne mer astellen, andeems mer d'Schëppen e bësse méi lass schrauen. Dat heescht mir kënnen och kucken, wéi déif mussen déi Schëppe sinn, fir en effektiv Leeschtung ze kréien. Do hu mer och den Styrodur esou geschnidden, dass mer eng Art Venturi kréien, fir en séiere Flosstroum ze kréien. Cool. An jo, du hues schonn ugefaangen, vläicht kënne mer nach eng Kéier kuerz iwwer technesch Aspekter vun deem Waasserrad agoen. Wat, wéi vill Energie bréngt et oder hutt Dir dozou ze soen? Ma wéi een och am Video gesäit, benotze mer keen richtegen Generator, mee just en Elektromotor, deen och net fonctionnéiert. Dat heescht, mir kënnen elo net genau soen, wéi vill dat do Rad un Energie bréngt. Mir kënnen awer soen, wa mer d'Héich rechnen a bestëmmte Generatore benotzen, och mat richteg grousse Wasserrieder, wéi vill Stroum mer kréien. Da mierke mer awer och, dass am Verhältnis zu wat Lëtzebuerg verbraucht, elo net esou vill produzéiert gëtt, fir dass mer dat kënnen kompenséieren. Wann ech eppes dozou dierf bäidroen, dann ass et esou, mir hu jo an deem, an deem Fall hei, an deem Waasserrad, wat mer gebaut hunn, wéi een op Däitsch en unterschlächiges Wasserrad, d'Waasser kënnt vun ënnen an dréckt vun ënnen d'Schëppen un. Bon, do ass natierlech extrem vill Kraaft, déi och verluer geet. Dat heescht, wann een elo mat Wandenergie vergläicht oder aneren Energien, Solarenergie, dann huet, ass Waasserenergie natierlech nach laang net esou effektiv. Am Verglach zum Waasserrad an Turbinn ass natierlech och nach eng Kéier Welten dozwëschen. D'Turbinn ass vill méi effektiv wéi elo d'Waasserrad zum Beispill. Do kann een d'Waasserkraaft dann och méi notze wéi elo hei beim Waasserrad. Ok, dat heescht, ok, ech hunn awer festgestallt, dass d'Waasserkraaftwierk, also Waasserkraaft kann Deel vun der Léisung sinn, mee et wier elo net déi Léisung, déi alles géing veränneren. Nee, leider net. Also Waasserkraaft, et ass eebe sou, mir hunn jo vun Natur aus Flëss a Mir kréien déi kinetesch Energie eben egal wéi, ouni datt mir en Afloss hunn. An ech fannen, dat sollte mer awer benotzen an och vläicht méi Stauséie bauen, wann den ekologeschen Impakt net ze negativ ass, wéi zum Beispill mat de Fësch, datt déi net a Gefor geroden natierlech. Jo, genee. Dat ass dann halt am Fong d'Potenzial, dat am Fong do ass, datt mer am Fong wëll ausschöpfen. Genau. Okay. Ma soen ech Merci fir dat flott Gespréich hei. Merci.